ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯁꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯉꯥꯏꯅꯤ ꯃꯊꯧ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯇꯝꯃꯨ ꯏꯃꯣꯝꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯇꯦꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯈꯣꯡꯖꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯏꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯅꯦꯝ ꯃꯩꯇꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯤꯡꯂꯝꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯕꯒꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯟꯅꯕꯅꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯤꯡꯃꯤꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯇꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯇꯥꯡꯉꯨꯒꯗꯕ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯄ ꯃꯤꯕꯨ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯕꯨꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯅꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯇꯝꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯇꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯅꯁꯦꯝꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯂꯛꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯨꯟꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯊꯦꯟ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯃꯃꯣꯝ ꯁꯛꯄꯤꯗꯨꯗ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯦ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯃꯦꯜꯂꯛꯏ ꯏꯃꯣꯝ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯋꯥꯔꯨꯒꯅꯨ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕꯅꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯅ ꯈꯪꯁꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯠꯂꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯏꯕꯦꯟꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯂꯝꯃꯨ ꯏꯕꯦꯟꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯞꯇꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯁꯨꯡꯂꯥꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯟꯒ ꯃꯥꯌꯣꯡ ꯌꯥꯔꯕꯤ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯑꯕꯣꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯅꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯝꯃꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒ ꯈꯛ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯅꯨ ꯈꯥꯏꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯈꯥꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯛꯍꯩꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯅꯧꯄ꯭ꯋꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯗꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯀꯣꯟꯈꯠꯄꯤꯔꯒ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯣꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯀꯣꯡꯁꯦꯜ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯎꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯡꯈꯣꯟꯅꯣ ꯁꯥꯕꯥꯎ ꯂꯥꯟꯕꯥꯎ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯏꯗ ꯃꯌꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯄꯨꯛꯇ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯨ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯂꯔꯦ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯅ ꯋꯥꯀꯣꯡꯁꯦꯜ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯍꯧꯔꯦ ꯁꯟ ꯊꯝꯃꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡꯂꯣꯟ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯝꯂꯦ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯝꯗꯣꯡ ꯌꯥꯏꯇꯣꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯥꯕꯥꯎ ꯂꯥꯟꯕꯥꯎ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ
khulakpana atai karisu natte lakpi ise nahakida leiriba pamheibi mama macha maitai ni haibasi chumbra natte lakpa kanana kari hairabage khunja asina lakpi ga pamheibi ga wari saba taba male achumba oirabadi takpiu natte hairiba asini lakpa namatana panghai haiba wa thajaganu magi yanglei kharung ama haidok lure parina madugi mamalsu aina pige langlabani sandang amakhak adu phawbada pendraduna oidaba ngak haijilavoire khulakpigi wadu taraga marau leiba khunja aduna khumlaki haijinba natte lakpi ahal adup oiravi nahakna karigi oidaba nganglibani leibak mangba wafambu thupliba karigino lakpi aigidi hairiba sini lengdrabani khulakpana lakpigi maril khangladuna hairaki pamahibi kaurako magi mawasu tase lakpi aina piba ngamlaroi mama machamak satkhre kadaida kaidongai mafam kaidano taklamdre ngasi ayuk anganbada mama machamak leiramdre kari wano ise nahakida leibani nahakna khangdana kanana khangpham thokpage khangpham thoklabasu khanghodrabadi kamdoni lakpa aina hairiba asin pamheibi maitai natte oiramlabasu hojikidi natre maitai oiraga aigi nakta karamna leifam thokpage lakpina khungi mangnanaba tawramgani haibadi ningde adubu pamheibina ikhang khanghodana mangkhiba simadi singnadaba ngamde chatlo kana kanano pamheibigi matung illu phangnanaba talo karigumba phangba thoklabadi matu nama tekhanganu aigi mangda purako khungi leng thokpa naha manga tara songthoklaki makhoi chatke haiduna makhoidugi marakta lakpigi mayasu yauraki makhutta khutlai paikhre safi lanfi setkre khundagi mapan thokre maitai nupi tanagadabagi lakpi ise nahakti khungi ipa ima sakpini lakpi haktakta thokhibani nahakna hena khanglibaduni maitai makpu thambadi lakpi hakmalli lakpi aina khangbadi marol maral taklabini haiba sitani maitai ni haibagi maramda aihak thirude khunja pumnamak nungbang nungsa yaikhre pamheibi haibido kanamatada lalamde lakpi mahaksu khungi phanavata honarakpini uhou tahouba yaudavana kanamatana thajade adubu khanghodana leiramdrava aduda singnadavasu khangkhide lakpi mathanta magi thaurang adu tabhaurabara khalaki soiraba matam asida leikhidrava khulakpabu ningsinglakni langtaknana ngairaki pamheibigi mapaudo masida lona watanaraki karino haiduna kharana sa lanmak lakadobagum kinari amana amuk hodolaki phanglabadi kamdoba aduni luriba kanabu maral pigani lamlanbi adugidama lakpi mahaki marani mahakpu thamba pamlaktare magi maral karile khangdaduna thamlamle taklamdana chatkhre karamna maral pigani mana haibata thajaba yade maram chadravati magi paukhum tadringeda maitai ni haibagi wafam munna thifam thokpani adubu karigi pamheibibu lotpage lotpanate lona chenkhibani asumna khatnarakpasu yawi makhoigi marakta kharana lakpigi michangda kharana amagida asumna yatnaraki mahai lakpana hairaki phare ise oirasan khunjasida pigadauba lamsan adudi kaidagino aina leirubani kari khundagino mongjrongdagine ngarang purakpani kanana laurubano makhoina purakpani karamna purakpano kanana san leike hairubano aihakna pau senbani makhoigi khungi mida matam kuikhre haikhiba aina loige haina chenbani lakpa makha takhidre mapukningda amuka hena singnadaba ngamlaktre tasengnamak maran pirunabagi mapangalsu leikhide seirak asida pau satkhiba khungi pakhang mayam hanarakle phangdre haina tamlare amuka hena ngaknakhre karamba lambida satkiduna phangdrivano mahakpu madudi khangdre thiba honaba makai thire loktai kumduna awangbu chingkaduna
lambi matung induna. Nupi sigidamak kanagumbagi sarau ama yauba tai. Mathantagi wakhanna asum ngamgani thajade. Soidre maitaygi mi oiba tare. Lakpi mapuk harauki pau adu tabada. Makha tatharaki lakpana. Lakpi onthokna singnare. Thodok asi hakmankre. Khungi wani asina phai haibadu miyamna khanavi. Khungi wada thokpadi lakpi nara leire haina ningi. Adu mangai lakpa aina haibana yaba nate. Masigi matik chaba cherakti lakpi onthokna chawkhre. Aigi Iran leirabadi adu mangai lakpa. Phare khun leibaksu taviyo pamahibi lotkhre haiba masana tare. Maitai oiramdaba oisanu. Lakpi gi maral leibasu senglabani. Adumakpu aikhoi khwaigi mapi mapa saklabini. Ahal asibu akanba chairak piningde. Lakpi bu khundagi tanthokpana ayangba chairak oibatai. Mayamna kari haibage. Kanamatana pakhum piba ngamna khidre. Lakpi gi mayasu adu mangai. Ngai senga oibane. Lakpi maral leire haibaga khangbane. Mahak wafam amata phongdok uba ngamkhide. Lakpi na hairaki. Madumakti nga'u lakpa. Ipu roibana aroiba yahib tan khiba. Imom gi su mamang oi khiba. Khun asidagi tanthokpagi mahutta aibu leiron chanbi. Lakpa nakada punsi supa minai oyu hairabasu oijage. Aibu thajadrabasu. Kaisum sang leite ekhoigidi isena khanglibadun. Adu oirabasu aibu leiron chanbi. Madusu ekhoi pamde. Lakpi khun thavatai. Asini ekhoina pamba. Lakpi mapukta mawol khalaki. Mathanta mangkrasira haidun. Adubu kauraki imom manbi aduna khulam toina arapadagi ngai kho haina. Khangu thakta unakhivi maitai chanu aduna magi thawai hakchangbu pullare. Tanau riba parigi masak kauba ngamlakte. Amaromda ningsinglaki lakpagi mapa machabu. Adubu chetna phaki magi thamo. Singda tongbini singum kankrasanu haibagu. Khun mamangda karigi kapkani. Magi kari watpage. Watke ningduna watkibatani. Lakpi khul hongbata takre. Khunja pumba kainarakle. Lakpi mathanta ngai hore. Khulakpi mafam khangdraduna. Mayum tana halakle. Imungda sangkre. Yumgi akoibada yanglaki. Naha oiringai matamdagi lakpagi. Khongkap ama thangdoktana. Ngasi fauba manakta leiraklibi mahakni. Lakpi mamang oige ninglakpani. Yengluba khuding haukiba punsigi thodok amamamta oina ningsinghanbagum thokre. Puba ngamkhidre. Adubu yadravanina thava tabani khun adu. Maupuagi manakta chatpada matakre. Magi mayasu lakle. Abo kaidongai chatpatari. Ngasidi matam chadre hayang magchatke ipuagida. Adu mangaire lakpi. Ahal matam oirabada onthokpa haibadu oikre. Aina nangbu thingani naupuagida yongnaba. Nahakna imomgi atopa sakpamni ningduna. Nahakpu uraga inemgi ipuk pharambani. Inembu kauganu. Nahakna thindravasu chatpadi yai. Adumakpu hayang lako. Thindaba yabre. Aduga asimaga sinaramge. Aigi yumsi nangonda piramge. Khulakpa nakoina aroiba yahib tankibanido. Khulakpigi ahingba masadani khunna pamdaba. Mathwai yaudravadi kari susinganingai leite. Aigi punsi loirabada mafam masida yahallake. Adu faubadi nahakna semjin sajinduna manghanganu haibabu kari haibage. Adumak pangthokani kari sunungsa thiviganu. Animak pukning chamnakhi awaba koknakhi. Hayengdagidi khulakpi luwanglon khunda uba phanglaro. Mapam khunda chatkhrakani. Ningthogi warak nangladuna H.Guno loida kumkhiba tombasu sahi taruk supna loi kumlubadagi amuk hanna lokhatpirakle. Maitai sana lebakti ngasi fauba ingna panba ngamlamde. Sirjut Chaurjit Maharajna ningthau oiringai maktada manau ibungo marjitna ningthau khubam mungadabagi laknaraki. Tombana H.Guno da laikringai asidasu
amuk fana yamna honglamle. Mahakpu kananasu thirakidre. Mahakna ahanbamaktada selungbagi khongul liraki. Konungum palamba selungbani adubu hojikti teklaba kairaba yumta mangaire. Asuk kuina phange talakpa tombagi mapukki wadu arembada mangba takravara khangdre. Inau nauna selungbagi khongul lirakpada selungbasu kaisum sangdagi thadok piraba matungda manau ibungo marjitki lalhouda yaurui haibagidamak ngawong khauda namduna angang olhankhiba laloisingi marakta yaukre haiba khanglakle. Tombana mahakpu masak khanglamlaroi ningladuna amasung atopa pambai udraduna selungbi atombigi manakta chatuna chaubagi leifam hanglure. Tombabu masak khanglamdre. Mapal faringai matamda manai oiramba nupa amani ningduna mapuroibana chaubabu mayang leibakta mamal lauduna yonkibani takpirakne. Chaubagi mafam khanglabada tombana ngaprum singjil lomda chatkiduna jirivam phangkhre. Maitai taba mafam singda koichat chatlaba tungda mahakna phangge talakpadu phangba ngamdraduna amuk makha amuk yengluge chatkhre Lakhipurda. Lakhipur yaurabada maitai macha khara amuk thengnaki. Makhoi adudi ayambana awa langarakpada selakpa aduga ningthau semba yaurubadagi maithiraduna lakpana ayambana. Mahakna thiriba adumadi phangba leikidre. Kharana angaubara haiduna serakpasu yauki. Awiba maksu angaubaga pangkhak oirabani. Maitai leibakna dum hena pharamne. Chafam tumpham nongmata yauna ningthi nungaina lelunaba mafam leramdre. Saknibana kayani adubu kanana su yengnade. Atanba thabak suningdavani haiduna selgi magun onthokna wangna leramle. Sel leitrabada karigumba amata pangba ngamlamdre. Sel leirabada ngamdaba thabak leramdre. Akiba pokle mafam aduda chaubana hingduna leramgani haiba thajakidre. Minungsi khangnadraba onthokpa mafam oiramle. Minam hanambagi ngamkhei leramdre. Sakni finiba mi fauba ikaiduna thadoknaba honagadra haibabu afaba thabakum satnarami. Asimaktana oire siva taraba faubada hanna yengnadriba. Tombasu pambai leitraduna thabak thana thirakle. Mamai thangda u singyanbagi thabakta yauduna matam kaya amasu lelakle. Nongmadi mayang nupa amana mahakpu taram okpiduna mahaki awaba matau aduda angamba mateng pangbige yabire. Ngauduna leiraba tombana mahakna pamlibadu phangnaba honabada mateng pangge hairabada afafata khangkidre. Nupa aduna tombabu masimpur kauba mafam aduda maitai thabuk suba yamna laikhri amasung mahakna karigumba mafam aduda saninglabadi mahaki miga Salminnaba yagani amasung mahaki thabak suba yaurabadi chaba thakpagi karisu waningai leite haina takpiraki. Asumna yanaraduna tombana nupa adugida thungkhre masimpur tana chatlage lepkhre. Nongma ayuk yenda mangda kangbu ama lakle maga khongbu oiminagani haina. Tombagi maruf aduna atopa nupa amada mabu amuk sinabirakle. Animak haraumine asumna lakpana numit chairak masimpur thungkhre. Masimpur yauraga amuk nongpok pangna sangsille maitai leiramba thengnarakle. Masakti amatasu khangnade. Mafam adu yauraga mahakna chatningba mafamda chatpa yaramdre. Mabu loinarakpa nupa aduna mabu koi in illi. Tombana hairakle. Masimpur haibadu yauraba natra. Yaure. Adu oirabadi aina yauge ningliba mafamdu yaure. Nahakna kadai yaugadavana. Aisu mafam asida lakpani. Nakhoigi leifam taklage aigi itung ilakmu. Aidi mi ama thiruge lakpani. Leifamdi thoina thirun. Miyamga totnava yade. Aikhoigi kangbu asigi mafam ama tongana le. Maduda leigadavani. Karigino. Mayam punamak asi kangbu nairiba asi amamamni. Adu oiravasu aigidi thabak pamba natte.
ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯒꯦ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯦꯜ ꯇꯤꯡꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯨꯞꯈꯠꯄꯤꯒꯅꯤ?